ritukoria Jumanne. Umuruburi ukubwatia nigo kurigererwa n'ibigori byonsi. Omwancho murigeria omorobere no yobobore minobonda buna botambe nigongo gotebya nga obore minobonda nabo igo obore minesiro nabo igo obore mitiburi obochabu kolende nigo bore kibesa nabo gwanchoro obore mi bokwa kibesa igo mwancho murigeria aseri tukolyale no gotokwa na igoro yekao tigatoromerana no muri mitiburi tukolyale rogose uyu motenene likurwa ase kyombeke iga atotebina kyakorokuna nabo igo anyara kobaga gotebya nga ekyombeke yabona kyakorokwa emyaka erenga kyaberire gose bage kolire gose bakorre obore mi boiga bwekawa igo muri mitokora tebya ngo ainingo nabo igo gaiganga itore omuralia samalie tankoro kumeli bosibori nyabuto korwa se kyombeke Alex Kaimasige West Agriculture Self Help Group kyombeke nigo giachagete 2019 paka una twaikeirega lakini nigo kere mano ya Masima Estate igo mukwate kyombeke nege koro ku Masima Estate ekikia nyara kobaga konyora ekyombeke ya Alex Kai igo koro 2019 mwakorre oboremi gose binte binga mware gokora tware gokora binte binga tugaika gatika bere tukarora tomente enasiri nasari ebono tukanyechaka 2022 bakawekera bono iga bono kurate byango kera nindo cherero nigo tukwanda bende mwacho murigereria nigo tukwanira igoro yobole mibwe nasari anemono enasari ekawa omwacho murigereria nekemelike gusimekwa ase chinsemo au imeyoro gongora usi nabo goka tukurigereria imense ito ya Kenya ni chinsege gose ni chinsemo chingao au talikera ase gusimekwa nabo ikawa nige gusimekwa anemono aso okoirwa iskoyense ase mono nige koirwa iskoyense no ege gutumeka ya Kenya na bantaba ke bakoyetumeka nabo ngabona ekemeligie chae echai nigo gusimekwa utsiga iga kolende intubu naba Kenya nigo tukonye tumeka sekerengegeke gekorenganirwa neria kogenda isiko igasomo limeto tiganda kuburia ndake aso kwariganiriroba kera tumaitiga iga igotore bunge abo basyo mwancho murigereria bara tebia ngo okwariganiriroba likubekwe nasali kera chinasali mate ngo dipendiere ne nasali ne kemelio kubekoro asali roba iroba kieri na nina kilikwaniganiwo irobe liri tangani nigo tokwenda twakunya maroba twanyarosibuya twabwata compost manure twaburukana kara twaburukaniri twanyagitera buya lende mbura teira nabo tokobeka nyoena masorobs twakeraniga egeratangeriro bariri ndicha kogenda twamya kubwata twarani buya twarete nyoene gete gosengori twanachira chirere iga kara twakore kuna chachincherere chiria twabwata twabanga seeds chiri timati wose nonga nchire nkworoki for example naboko ngoroki for example bone neliro bali tukobeke nasire twali kunyire buya ngoliro benali libono lili yaliganiri bono twara ni buya iga kwarosa kwalirosa nabusie ubi kabisa buya iga namanya koleta bono aleta totebe egete osengo likere gete nabonda nachegende kombo bono naleta chi ebimetaro ege bincherere ega na taiga nekero kubeke bincherere ega ingotigoli baga kurwa ekaraini akaguchia kandi ngotigande nafasi ekiara ebikaungo cha kwa mabiroro bimeri ebyo kare nakorire iga bono name kubwata bono echina chibono enerekawe chindetere chikawe chiri sime kubono bono nkubwata kamasa kamu nakaroberi gakarigereri igoro twabanga iga igera smakarigereri igoro oranyoncha rigereri nsenkerabe igote igo chikomera buya bono toko beka yarigereri igoro naribone go chikosoke ekwere nderi yaye twabanga iga nemeremu etari meke twabanga iga twataboki bono paka nsinya igo na mokobeka igo mwasi mokonyera buna abanyakyumba bono tokobeka tokobanga kama kiro mutu nabwate gona chinchuku twamya kubwata iga kurende tiganda kuburia ndake omuremi itu ese chintetere chiga nkai muguchirusia chintetere chi echikoro CRI
CRI ya unga yindi to chikoru CRI kini bone chine partner ya tokonyete turachakira partner koro ku solidaridad twachete meeting tukabatengo chaka bare bakara tokonya bono bagatokonya chigato chakira chire 6000 bono batokonya tuchakira lakini bagatotebi ntugo chaka gokora rio katutabwati license bagatoya chiturachakira tubwati license license intwanye bwatiri bakantu akantira kininjana go challenge ntonye kanyete bono tukachaka kuno gokora igarende igechi bato atena chechi bono tugokorera ekini kimwaye tukurwa ase ekyombeke mubuna kwanya ko bagote bakore ndete nguboli boli elimo ase chintere chiwatabira no mwarusi tukore nde ntumaite ngachia inanchiro chinyinge chie chikawa ekawa na arongo dipendiere no kwa makwae na ndigo chikoba type kora tebia ngunga type yero niruri type yeye echinde nchiarengo kanyone chiatigaire ekoroku SL 28 nero yatogeto bagatoa turachakira igo nero tobwate lakini echinde nchiro chinyinge una Ruiru 11 Batian Blue Mountain Johnson Chirororo ono intune yetobwata sibon ase buna bo mubwate kero chuna mugo chisimeka ase nasaliga andake ase chi type chi go botoba utimborore kero chikwa mase nasali gose na bachibika na chiko beta utikere chinde nchire chiko bachintambe chinde cha bachinyenge bono kogendrayo bono tiganda kwira ni gwasimekire chi chindatere chiga gwasimekire ase nchintere na gwateba gwatubire gwakurire na tubire na letire akamaroba no muchanga wairaneiri muchanga uri uchigokonye karato gusumura nchi butokera ime bono chigo chagwata ebimato bibere bire tokoragora kasi chingende biero chikwa maiga bibere twamanya gusumura twatonge gete siri sakara twabeka twachibeka ikoenda alafu twarosi eshedi yega bono nintagetenda kwira ni maiga ke oyo no mutura mwancho muri no mutura bariganetie irire bachusimeka ekawa yabo kurinde umutura obuno korokana iga turabikende yonse turabeko urareta ntetere yiga enye simeke mate kwama twateme ntoma ete kwama ke naro dengera smana ndo simeka se maraba ando me ko transplant ando bekema twateme te shot ka rende tibere ase shedi go kawaida butari chweka masakara nima tinge kwa lakini tokonya nde politini isa ingene te koba buya so kwame bono goikachiate kerari no chire free konywe mbengiya chinyore mache chimanya gochaga kera chiatwarire meri koruri tukolitanga ligwasimeka ekawe yega ase amarabaya iga obolendi mboro boli bokorekana butambe kera kiri ngenge niti obolendi elinde lyo okwa makobe okuya kora tebya ngo obolendi kibo korekana sina sali bono ko buna obegeta samaraba utara chikoleta gocha se umutura bona munambe ta samaroba to kwaga chire shade tobeke igora bunkoleta ndo bunyansi obumu serete kana seretire tukubeka serenda singo ko chitakure serete nganye 3 months chiate bono chireta mata yabere manya kurusi abo mbeke bono gaiga kenda koboli igo kwende kobera chimitinye tatere rogora komenya bire mitinye tatu yamenya gosoka yamenya gwatika bono kwa aso gwatika kori kwame gochako chenchi gochia na mara sarange process yo kubeka seli sakaliri kogenda na ndo boli ndo koboro ona seli sakaliri nkobwata totebe egete buneke ona ngoche igana na tonge gete kiarosi engoro na rosi aganto kali kaso ane merieri yaye na iraneri amaroba kogenda okanakora egentongere kwangera sera asenseme ya rugurunga nigo kubekenda tere yoka wairane amaraba uboyo ndake nkube kubolero gura boyo nabo kobe kuturo chintu abekerane tia maroba ono bigwateka urabona boko rabe ko boyo gusotike kera mbwango ko leta kuchia ase nasali kemerie ke nemetinyere ngage kuirekia mya kobera ase nasali yeye kego kora 6 months chikonyoru na bachikwikanyo 8
ase 6 months yinga ire to bolendi mboro bokorekana erire likwane kyanye kemerie kembia kiri watu tebirie gento okora no kortunga twigete gwonchora guchimuino gaiga ebintu buna amache nara kuganigwa kurusie biyo bocha buri botaganiri kana ndo chenonye na abana kiumbe ba mino mbande to kunya koroseria ari kemeri kiri anda kena bega nirigo gose terigata kiru nega neirie kera kare kwa bekira chiubinchire chikwa mororo goika ingichendu seria gare kagweria nyoro buraisi bugokina alafu manya go chance yarire blue copper blue copper yo bono na bego konya nyweno bokendu na bego ego konya buruire bonna gotebi ko Philip Frost na bego konya tianda ko boli blue copper kengi eriogori gusiari rio gusiari ndia tanga buruire bokolichika gwa senasiri alafu linde nye blue copper tena nabo tokora to buye folia tuabeka folia koroku mbolea safi na ndenyo nabo tokobeka nyo enfoske alafu amacha ale kiangasi nabo tocha twasiarera twarusiroche twana gosiarera rende tiyoma iga macharongo ama how often mo gusiarera amache amache kere mbuleta iyo nabo tuko na gosiarera tu lioka kenga ekara yani ekare kwendete tugosiara marogoba ose twetiri tukona ntosiarere kugichanchi kamuka kine kare mbulero iga nyone liogo nto igo chitwasiara mono mane kare mbulere nyinge iga kare mbulero ro tutebe nigo chigo chigo konyeka mono kera nchita ita amache bona kare mbulero togoteba asante sinyasa iga kera mache tukuyi orochero kare pare twaro ko chimate bano to tuma ose pikipiki hereta to siarere bano ngakiye kiangasi to go chandika muno buno mobegete chipedi chiga endeke ne bimeli birenga mobegeta sena saliri nasiri ebire 6000 ngone imeli 6000 mwa turana mobegeta sena sal abito begete bono nande esauri ya macha ayi bono nabo tutabeke binge kera tokobeke binge neta kere totwara macha isaine kera nabo turabeke binge bichigo chiasare kera macha ara tobore tokobeka uko ikabire bya kuboma te no ane chingende kero monta gusimeka mugondo konyorori chikobogete anda kase ekawango kubokere anda kotigo mugaso onyake nyake monerie ikero yo mamono nabokonya yaligisire yakoboka bona bego kuboka buna kemerike ngo kobokere nane ntwa beta to komine kasinini tukanyoru kobeke eriogo bona teri standard buya rende twa migegete kare twa kono kobwatie license ko ligi certificate choroche to kamine kantwa chikonyora riogo bwango to kuchibekera samarioga ingonyora murasu bwango me amarioga iyo bukendu yebintu ne ase yani in terms of chibesa osako uru chibesa nyingi chibesa ingo borwale buna bono mbolea safi na bokonya na 150 alafu elirinde blue copper na bokonyora na 2000 ase kilo Kora bwateraga buturagenda somo tumukake okone to kuchukena sense muyende ya kabere nitukunya kwa boterama obulindi bondo bonge bakwa kana sena saligati yabo amarwaire ni bichuni birbi ko basena salira boigo na kimoko bitanga gatia yanda mange kero cyokonywa n'abanyakyombe bamino kero bagenda tukunya gukora emirimo yabo gali binando kibagenda gukora igo bano omwancho muri lyani ngari tunare tutubwatia imiyo murobori bobori minobonda kuruga iga asense moya Masige West maite nkutungu tandana turake Masige West Masige East into bwate chi ko chi kwerende chibere chi wodi chibere ani chi bwato gotanta no korere to bwate ya bagaka ani to bwate ya motume estali boibo igo bano esine chi wodi chire ibere korende go chi gotantania lakini mwacho muri tore e ward ya Masige West eyere me yabo basi e county ya Kisii gontande to kwerera mange igoro yobori ndibwe nasali wanene mono ekemelikie ekofi osekawa igo tubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS wetera kina mbiyo irase screen ya ugabu tetana ndasema tumakake igo ngwira na tuli
ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Miyamana wano mwanju muri on Ndizi TV oli bwanje tumuroberi bobosera bwenga oyore kerenga kyaye bokorosa chinga chito handonsi soberete niko tukwalia nibuna botambe kwa basomoroberio ikere kerenga kyaye no korosa chinga chito twaras chabunekire anene asomo singi bwege Kristo karatoko wana ba bishop ugaiga bato tebina na haratu kirokora inde torose chinga chito buna botambe nyoro moroberio ko yini kugojera kira litukuri ichuma gochagera chinsa ibere mbaga chisezo korende asinge nchabanta bange baga nibuno muroberi osuke gochia se weekend bono nigo muroberi yorabe ko kugochia kila lituko lya chuma mozi gojagera chinsa ibere jamarwa baka chinsa isato gotoma cyo gotubwatia kila lituko lya chuma mozi gojagera chinsa ibere mbaka chinsa isto umuroberi yo nalyo ranyora banta banganene ekera bande bareka ase weekend gotoma cyo gotubwatia wenoro muroberi bubosera bwenga. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Omwanchu muligereria no morobere bobolemi nobonda astogenda tokwana igoro yobolemi bwekawa anere mono kurugaiga ase ward ya Masige West. Masige West ne ward ekoragwa no mheshimiwa Bagaka nande ntobwate e ward yende eyego totantania kekonde bana nabatebi kurwali muchakano bonte rugo chigo totantani na nyimanyire kegima igonta ndego ikora umorobere yiga gose kwemanya amange igoro yobolemi bwekawa ane mono kurugaiga ase nsemo ya bobasi abalemi abange ngosime kabale kawa gekorengani wa ne chibunge chinde chinyinge bobasi abalemi ngosime kabale kawa bobasi bo machoge bonchari chikawanchiro ekile gato kuligeria nsemo ya nyaribali kawa teyo ekawa ni gerinse nyaribali kawa teyo no nkorwa ekawa ni rinse igobano abalemi babo basi bonsipi andonsi asemole abalemi bonsipi korubo ensemo ya bo machoge abalemi bonsipi korwa semo ya bonchari isara nsamo ikerinde mwe manyinga obalemi bwekawa mboro byo bono nyaribali isara nsamo ikerinde mwe manyanga ki ekoromoganiro osmeke kemelimu neke ingi keganeri abantu bamitukuru nyamira tinda itikobeba igo isara nsamo ikemu manyanga obalemi bwekawa na kibo korekana kurugaiga asabanya kyombega bamanya katebana Lex Sky abalemi bachete nkuma kurugaiga
tura seseme yabo basi asa okora obolemi buno boiga igo tubwate se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asa sema ya YouTube Ndizi TV News na boga na botomera SMS wetera sena mbiyera sa screen ya ogabu nyoro morobere nigo gochira botambirizo kwa chimatatu chinsebere chamagoroba asa okwana gusanga mange na Mildred Momanyi igo bono so muri metonte tenko orato tebianda ke orato era sobwa bare nanda sobo ime ngekemelie ke gwatu tebiri kurogo muchakaro na gego simekwa na wigo bona gego ikiraiga kora tebiango nga ekemelie kiga nkonyora kira maroire nando nyamarwire karoro na araria yaiga omoraria ekemelie ke konyora kira marwaire marwaire amange nabo konyora kwabekire nasiri kialigisire kiomire usineli kondelia rire korunzi kwanyora mataya abocha bochokirege bichuni byakoreke bya bochoire bono wika tobere no tugosiarira mario kirengaki after 2 weeks twana gosiarira mario aina ende bono saingi no konyora gose besa teyo twasinyira kugura bono tubwate umuchando gabura kininko tema tole sana twanyora na tonyora nyene ririkoro kudiagonal turaitere bichuniga twana gosukerega Gongo iga maroire nkora chara sena salia sesa mayekawa kulinde enchiranire moko ya control go senchiranire moko ya tanga wetera se amariogo nande kero kuligeria ase melie biga kero mo simeka anda ke omate kere ntuke bwatu buyana ndenge bwatu bubi kora tabyango challenges ri mo wetera ase na salia yega nande ke kolengani woni go murabanya kiumbi hono challenges to wetera muralia egasi endire kero kende go stoko banga to chigokora kwanyoro ndo mine kirega iga abantu gutwara bare gose chichae osamata kwanyoro omuntu mine kire orachire kwanyoro tura bakeigo twakora ande bono kero kenda machabura mache tukugura twachikori ko chimate mate tukuine pikipiki twacha twa umurire go tugwaka ne pikipiki yarete kera nto bwate yito bono ngakiye kiangasi amachoka tukugura rioka amariogo twagora haya eshedio chento bwati tuasaririe mete twakorire tugocha twabeka bintebi nande kero kende mbure go tunande twarora ande nande twacha twarete binde kere bibuna tokwarora mongino nde nero nyori roroko ona tuise konyore shade net hera tokonye mono tuise konyore njira tokonyora amache kere bimerie bitagete amache rioka egere bikine tuise konyora amache ntokonyeke Ge challenge mu gwatene ne mono na amache singicho yo bware ne shade kegero mwanchumuri ile chineti nchirororo chirichigo kora asensemo ya agriculture go sensemo yo bulimi chineti chichiga ne iriko ba ase na sali kera ni go chirokorengana no mugaso chigotanga tuba chineti chigo tumeka ane mona sina sali go chigotanga umugaso sekerengo gia 75%. Ego ntubwazi chineti echo nande nimete mwale mimo chimanyete kolende ege kyumbeke bwato bolemera nande nkeganeti kenyole neti ego sonde bwansule sko galio ganeti ko bakonya nabako bakonya inde banyole neti yo inde ba endralio bugima bwabo ba endralio obolemi bwabo inde boske bosio ekara toligere tiga igani ko bagendete obolemi obunande beto metekegima esenga chalera ni gotwa batale na go ikira bona ga bonsipi no bale mugondo gaiga abalemi abu bara ase kyumbekyo konde asomoli meto intenda kubolie kera obolemi boiga no boino gosini go mokomboete mokora obolimi omorali obolimi nigo twakomboete ase kakimia ketatu nande tugukura nande tukonyona nabo tukomenta gochibosto nako genderera igo igo tukomboete omonto nande tomoete deposit chinde ntorakura na batu aberete eke tokuligere gaiga mugondo gaiga ekero ndigere gaiga nindoche ebireti mbiro rero biribigo chibia byakorwa mangana sinasari ekaro okora mono abangi bakubitumeka nigo bigotumeka se greenhouse kera ngugurubire chibesa timaitiko se omolimi oyo mona nyara kubaga kongererie inde ngoro kia balemi baito ekingo kwanira ende ribato tebinga anda ke ngie kawe tari gosimekerwa mose mota simeketi agwetera asebireti biga tigara take nabo moko ngereri gocha oyo mwelinde mboroki ende mungoroke balimi baite bine bireti biri most of the time gose ibireti biri bigotumeka asikinasari ane mona balimi bali bakora obolimi bwe greenhouse ngosimeka bale ndochinge balimbire musimegete ime bimeli ebintu begete ekimechi ingenie sugar loaf cabbage koroku gloria nero tobegeta iga
egere tokobeka nabe egoto support nerandi tokoni tonyore nyene rio gotosiarere kawa Ego bana muno mwancho mali kwa igure nigo basimegete cabbage mega ya Gloria F1 ine type ya cabbage kera type punchro chinyinge che cabbage ine type ya cabbage basimegete gaiga konete tekura kubulia nkianda ke motasimegete kawa magosteri gusime kumaiga ya te konyara kuburukana ya kire gento gitakere kiabera askere gioka no beke no tumeke create gusime kawa ya ntoi gotumia ngiri gotumeka ya anda kinasiki ekawa ne natumeria nande nemene tweko go tebire nga takaga kobaga go tebire nkokora bale obole mibondo bwao na ndo bonge buna bona basimete chingeni ko ndege ntokerengera ya kogara batali gosimeka kawa mega iga a secret yake basinge chonge meria ni gere metambe nene ni gere menetu na igo korenga nunga kangora kunigo karaga kekigima batanyare kuimokia kose kogera kawa enyara kobage kwa maigo bana boko banyera ligo chigari bono na nitete ngoboli ali masinge jogosimeka cabbage nera nitaito boli ndibuaye yatura skako mwancho muri kurwa sekawa ndamo boli ali alias mobegete muri ko banga maroire na chora che ko bi affect kera irinse yemete etubegete iga bikwama nabo toko virusi inde to kora arusi ali twara abeko mugasake ande tuirani asenge njorende eshedie taisaini tukabibeka aliga na biro binko birigere litole nsema ya Mario Gorende mbi gosareka na togo korerebi na birinko binyora tole obuye kibororo ekero kora uburimi ase abona abanyakiumbi ono buye boro nga abamurabu no baroche gochiaiga konyora abandi batire sukuru nchira abandi basomete gasinchiyo bono oburimi oboiga nkogera bure twabatebererio babeke birengera riga mbachi kosoache sechisabu chimbe bachikunyugose ne chinyasole na marugo chiabu twateberera iga litkolia nande nkonyora bali nyone credit nkonyora bali nyona kabesa kabo iga bakobeka mufuko kwanyora mind chiabo chia tulire bono ngetokonyete ande ko bakonya konde babakonyete kubakonya ugotokonya konde nyoni ntwa banyene nabo to gosimeka egere twa torachikagwe china intu twa nyora nandi korwororo nande tokoni still nande nkonyora tole income wone gobole meru yani kichia beire ebole meru mboko babokomo Wana nitaite ndore omosae omokurugali abasai ndo chigaiga ekyombeke nigo kibwate abasai nabangina mbatengo tabatole ase serikali etole abasai nabangina bobwente ko ba empowered omusai nali gali obegete ya varogo sobete apron ya green tigara sikogo chanya ko bagotebia nga inki anda kora to tebia nga kora litangani go chakene litali yao nabugo nyako gote nga inki yago konyire aibuno musai gokora uburimi obuiga ase kyumbe ndemo no muralia soko ngali bageli maleta nengoro ku Boniface Mosoti korwa ase kyombeke kya Alex Kai ekyombeke tanda yaguna nje ya ani guna ntwa basai kya torusire ase sabu chinyinge kotokonya kere ngoto support kere na ngoto elimisha kere wano challenges inchiro romo gwetera inu na basai buna yu musai challenges inchiro abande ngo maybe matekera ru musai nabo gweta para ndo ate yani chuku kuna marababo chabu challenges bune inchiro challenges inchiro na ne again to bono una ntwa basai ntubwate again kuna kia siasa na siasa abantu mbanarete gukwana lakini kere obangete yani ne bintu to sette birengere gukora again to gukora nabo skip korwa se challenges yeso nkenda kora tebyo umusayuri sko gali ogotebaga sinchiyo oisaransete otatageti bweto manchere ndeyonse kora mukwanira ngo umusai bono guna basai ngokwana kwa nyapa yao igasi ndete ya maana ama ya serikali ela gokonya guna igasi yawo go ya chile abeka osegasi yobolemi igasi yobolemi nere kwelimi nere gokonya abantu abange kokagara guna chikawe chiga yani guna ekwende tobegete nasari gaiga
kune nasari etobegete gaiga nanje ngota nere gasi yane mbwate ngokora nere ku support neba yanga kobeka esabu nongo rusiga nere go enkonyete ku support bono njena tiabere abasaya bakora gaiga tali lazima wachiliwe omago konyo korega otokonyo regasi mbuya mono sana asoto bosemi obu kono nintagete omugako yo mona arorire gari kegima nara tebinga asensemo yabagaka obolemi obo ningiye kubakonya igo mugako begete shati ya blue na bogusuka gochaga iga onya kuba gotebya ningo na boigo inki yago konyire buna yo mugaka kero musayiro to iburenga egasi negasi buna ngo bati botambe egasi to basoko chore egasi ngobolemi no bochabo obolemi nechibesa iga so mugaka kora tebya ngai ningo na boigo otebinga obolemi obo bokora mo kora senasali ya kofi ngibwa bakonyire ora limbya mono se majeta ngo kusaburo nyokuyo mala soboli buno bona na nyota bana bako chaka igada bagiraba nchenka rale de boga karasiba boga ka bela ka ko batebere ki bago kora atabula basaye babwate challenge kuna kuramana akora bito kendo boga kara kwalire aba bakonyara bakona ko gendere ga sine bagandere tabyo kana janga babeke nasari kune yega inchari ne kamara te kambu tororo akora ko babwate siga simbya bagokora abagira baito abakona ko batebere abana babasa ore do chile mbuya bali kande do bagoteberere te buya bana ko kala ke bagosa ndo akora bagosa ke da kwali abako jike Kwanu mbia mono sana asogotera umugaka kora bwatira ga butura genda sumutimuka keigo koto chigo cha asese mo yende yakatatu ni chiko batebia mange iguru yobolemi ande mono obolemi bwe nasali yekawa nandi ni chiko baletera abanyakyombe banda bange banyako bagotebinga inki obolemi obwa bakonyire na koigo maroro kiba bwate ugo chigosio igo bono kora bwatira ga butura genda sumutimuka keigo igo bono mwacho muriria umurubuli to bwate no murubuli bobolemi no bonda oyo gochira botambiri tukole chimatatu chinsebere chamagoroba asto kwana gusanga mange ekerto gutara abalemi na isiko ya usi igoto bwati ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo na wotomera SMS kwetera se nambe yo era se screen ya ugabu ase zikola ni goto ganda to kusanga nabale mikuru ase nsemo iga ya bobasi abasimegete ekawa anene mono ekawa se nasali nanti chikubaleta ase nsemo yende chikubara kinga ekawa ya rule gaiga nakiakorokane ekerere mugondo igoto base kusukana bakwanda gotobwati ase metando yetu tetranda sumutumuka kego ngwira na tole Gendo tikerie kiya sense ye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV to koretero muroberio bwo komenya okuya ochako mutinyo gocha muroberio ni goracho sore kera ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba na tari ritko ria Jumatano una yabeire asamatko amagega no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubero inyora obochenu ubwo mubero na bwo obonda bwao season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus abana naibali Mwagori antivirus edeni aga go sacha kuibera antivirus no mwaka on. Have you seen the prophet we are is with it? Obe amaya ana mamu abo kanyoni. I don't want to see your kanyoni. Okanyoni as big head, as big head. Kera rituko ria Jumanne chinse ibere cha butuko na boigo moiroro rituko ria Jumapili chinse kiande cha mugaso rikire moro ya beire momenya rikire fire togenda baba ese inkurwa ndemaga yahwe mpaka 90. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
gatichi agenda chiae omuraivu wense Dr. William Ruto ni gagendete kwenekia buna abaremi nkuimukiririwa bari igoro gusingusuka bari gusio ekera agendete kwenekia buna nkonyora bari amoyo gati ebintu binde binge biri kwenekia nga oburemi nkuimukirira bari igoro igasiri kulera ni kondense mo yabo basi asinatalire abaremi gose abanyakiombe bari bebegetamo erinde kwenderia kwenekia buna oburemi ngusuka bari gusio ase bagendete gusimeka ekawa ase banyebegeta senasari nabo igo konya gose gwekonya asense mo yobonchoreria korwa ase ekawe yiga igontorete gusangana baro bukuru asense mega yabo basi asondete gusangana gukwana mange tubwate ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News nabona utomera SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu nyoro morobiri tubwate no morobiri bobori minobonda akore tubotambiri tukole chimatatu chinsebiri chamagoroba 90 Mildred Momanyi wanega nigo twasoire asense mo yo mwari na nigo twasoire no munyakiombe onde omongao tigara tebia eraningo nabo igato tebia nga oboremi inkibo amokonyire astogo chakiranga oburimi bwe nasari asense mo yekawa mbuye kibobwate igukora tebiango mbuye mono moralia samali tango kuru magoma yo mobwa abanyakiombe ba Alex Kai Masige West Pono Ruth kora tebiango ase ekawe yiga ntu anyara ko batosanga na madamu gali nanya ko bagaho tebianga oburimi obubuna bogendrete kone kandi geretinga ekawe yiga nebwate kosino oboyo musiare tekora tebiango mboyo kimogo nandinga kikiego ikamwamenya ko busiarira ncha kali tangani asengenje yo buremeru ntu anyore tugo siaro boyo inera challenges tu anyore tangani kulingana na mapata itolende bunantu tugo chakabona bono mono boyo tugutumia obo tubeke tuyo bokuruka gundagiro obumboyo obuno butwa karatwa ringe se moyo show ya busongo karatwa nyarika pakto kutalira ebi abale mirende mbali tukanyore company yemo karatwa nyera stikoro yikagu yaito bagatotaina obo gotokonya singa kibono yikire ikagera bono tukaleta tukabusiara bono igo boigani go bokuru kugundagiro obugo gociarirwa ekawa anene mona seo buri mu bwekawa kora tebiango akera ontu aturi yo mitoga na tebi challenges inchiro mo gwetera mono kora tebiango nandika tia challenges rimo ose buri mero buri mu bwate ase kera mo koro buri mu bwe nasali mono challenges to chakire bono mono materials ebintu togutumia bono buna mache toguchitwa twasiara yani rokali tu bono bintu bunachi watakani ntubwati bintu bune gurubara nyana marabe tugochitwa twatumia yani none chindo bintu rendre kobokoreri bintu bune bigo nindo chemetura ga iganda kenga imogo chimwaru chemeture yiga yoko beka esenasali meture yiga asogo chakrantu anyorete abasamaria baya bakuruku Kenya Forest na ubatoete metura itwa asugo chakre bono tubegete bono ngona omwanyor tokurwa se Kenya Forest iko to konyora ndonsi gose neri numwaro chitika mura bono batoete bokonyi tu anyorete kurwo anda ke maroki mubwati kuchibusyo gaiga asoko enderia obulimi obuiga bwe nasali yechikawo gochimutu bono amarora ito no kugani waito yani tutatonya no yani tutwale nasiria nene yani tutwale nasiria nene eyuera tokonya bono nabe gotokonya yani twegendereria ubugima alafu kurwagu ntwaskute step ngokora tole fari edition bono yuenseme yugo kama yugo ikas fari edition ngokwanera tole lakini asibono tutaite tutwale tubeke yani chinazar chinyingi lakini bono shida tubwata yemo ni lenses lenses ya nazari inera tubwate shida bono yani twasinyuru kugora none meture yorochega twabekete kale sana lakini bono yani njira yo kugora seeds chire certified ntubwate turagule bono tugochigotaka kugora twatebwe lenses ngo muchando mone mubwate no konyora license eri nasali kigara goikoma ete mwe registering goikatwa register moche moko inspection bamanyinga nasali ne certified ne kirete kerengo kilike bwante gukora ubonjoni bwe nasali litangani ntu agumaega ntu a process tie nazari tuga kirege tukiria takire ntu ikiraneti bako gutaleru kirege ntu tukabwati tokwenda yani bono
mochando tumetina gore office goseningi bono mbachete ko to lenses ye bakabone twachite kwando miaka ya mwaka elirega bone twachite kwando kuira no bagatuteina files chite chiasirete kuri office ye bona ngona ndo which means bona ande gwekata chito chake buya bona andake aba guri baina banebe bimelie bimbara byabo gusingo mokone bimelie mono ebinabi bitangani ntura ase marketing ntura nyora yani ntura manyikana mono challenges inchiro wono ngira no na maega ekere bitangani tigangira nelio mu MC ito nambe mono aso moroberio kuchama blast olio kubeta altare nanali yabo oyinoro kerete no NDS TV bakatomanya ngitebe ntu abukureti samples chitu kurwa tukaenda ndi tujikwe oni yani buna ntu abanyakiombe lakini asobu yani gento nona abantu bali bo mwemisi abegete mwemisi ito no muye lakini abantu bali baya abegete nabo batoserati yani bagatokorera bobe bone enyorka no samples chitu yani asite yani muntu te yora akoreki okorora egerachi kumanya nantu bwate kawa chigutuguri yani tuli koigubaga yani bono ne mega buneri bantu mbali kurubaga bantu be oni ne biasara byabo bo igota tebe kurwa sekiombe ga general obo kong mubwate mono nigo motari kwanchiru nabarai elinde mobaikere elinde limunya ko mogo showcase gose mokorokia obolimi mogokora elinde monyore customer kuruoro mono yani bali bagokorera umurai bono kurunse yani tali abarai ya bali kurunsa bono nabogo chikotakotete kwanda gose nasekete kwanyora bitango ketugwate bigu kuikwetera magwikira gose no mwemusie ibi challenges unecho andake kora tutebia ngo bono gwatebire ngambura nyora customer inumwe akode nsemo yino yokoyonia gose gotebia bantu nga ya ntu ntu boli minko kora tuli nobo mo chokotaka gosimo konyore kawa tonyore nyora kurwa story inumwe akore marketing inumwe kabanyana marketing ngo kora tole yani ngo kora tole especially bono buna antu kura kora ndikuru around fire chiga bona around ngo batebitole go mongora ngo taimura abanyakinyoro nyotaite mucho mutuguri anda kia sense moyo ligori gwatebire mbono litanga ni bigo chakwa masense moyo ligori no roche ngane chikobo muchando gochia saba nyakinyoro kugora muchando noro challenges che ligori asinge njekera toko batebie moto metoko 50 bono nabo konyoro mulimia ko gotebito ko ngone 10 bob bono 10 bob na kiroko kombe seed series certified wikano kulendwere ndire no kwamego chikwama teliko bwe kana elikware kurusinsa ali gali tundura bakoroka ubeko mutura onelio mondo 10 bob ekero ndigere tigaiga mbire bya metendo chibire bitambira ndido chembire bire ebimali binde bire byenye anda kechine type wose ne bimali ebibire boyigo bikwama boyigo type nemo bono umuchando gerete no ko yani chikaba bnanchi anyorana trochi gore murtu bwate bna chi shed net bono konyora senarito mugasuguika challenges bneche bono kwanyora nchi kwamira limo bono bote bene semo ya no ko nene lyo sanda mugasoko basa ya sandu bokendu bwa gore kini kwa manoko tine chinga kinechi mwata baba nyakiombe ni go more 15 anda kembu wata marogo chosia uchikomenta aba nyakiombe bande gosemwe amorengera tigo chikuimukiriri ore numwe kabanyana litangani so komenta ntu aligane tio ndibwansi asa isinge njo tutetikiro muntu akonyeke kurwa subule anda kenkyura nyara ko gote yo muligiriri ore sikogali utete guchaka ubulimi bwekawa ubulimi bwekagu number 1 natebyo mulimi ore sikali ondigirati ndaisi bole nandi no bokongu lakini ekero ubwato yani ubwato kugania nandi ubwato moyo nabo guchaka nchirende yonsi guchaka inse kwanya kumanya ngora anda keninganye nyore umunyakiombo yomo gosiba bereiga ntagete musubati nari gali nyako bagagotebia ntaituske gocha naye nyako bagotebia nga maroki ubwataye buno munyakiombe
ayena kyo aliganiti kugendereria ekiombe kino asemia kiribucio litangane kora tebia litali au nteto skiru moskiru gora sinini otebia litali au nabo igonya ko bagotebia nga maro kyo bwati kuchibucia aibu no munya kiombe ndiye mano muralia samali etali nete nyabonye njenagokire sana kubaruraga igasinge njumwa tutalira sekiombe gitu ande njama rombo ate kuchimutu ngota yabangina bali bali shikalia bache baswaye group ende yonsi yekiombe mano bune yobole ngokonye ubuna bona Chicago jina botobegete iga mambe na mambie ne nabotokoni toko kera twanyorire market yengia tosome no na bane school bana mbako banjara nyumba nandi tutike musena para toje tokoro bolemi ende togendereri ebyombe bitu ngana ya mugocha ase abaraye na mono togochakira omo MCU ino nererie muna ndu esekiombe kya sky jeri ngane muna ko tebi omo MCU ito tatwe bato inyorenga ntutage tobokonyi elinde kiombe gitu keimo keigo no mwesimi goito nera ngo munya toro to komotebi nera tatutiga ainyore kiombe kya sky ase moyo bole mu gwechika nainche tigangira neri bageri ntebi omo MCO ito honorable deputy speaker mbuya mono ase mono moroberi ale tukuru kujama blast no tokonyete binanto abanyakiombe ba Alex Sky no tusuketia sana nandi tukumusaba agendere gutusupport agara tusuke mutu na indu twegenderere anda kembo chikogani ko chencha ebimeli binde bingago sekobeke ebimeli binde biyawo ebinde gotatige kawa nabo togo-change bono buna kwende skumeri kabecheri nabo twatate na tobeke yani tobeke imeli buna ebie chingene bikwama bwango biatokonya twanyora chibesa egera togendereri bono project yekoira turuchikoira metinye mengi engana yao yo mwelio pi koko wasebuna insebo teneri bwa abanyakiombe bande on behalf of abanyakiombe bande nererie ye gochiase omurigereri ori skogari njaba nyakiombe bane litanga ko bakirana mbuya mono aso kweru mwerwete tokubwatirana ande nkubasaba togendere kubwatirana mono to suke mutu agara na intokonyeke mbuya mono sana ase gutwanchira abanyakiombe ba Alex Sky twatari bakena sari ino nandi gwikenga kiende ntogani gutarana ino na usugusanga mona ino tuchokoranga oburimi obonga ibwamwe bwabaikiri nabo igo nkemeri kiende kenga ukireki simu amentiri ase na sari ino mbuya mono sana karibu igo bano omwancho muri na right wabere tugusanga nabanyakiombe abaiga ba Alex Sky kuruga iga ase semo ya Masige West ime yabo basi account ya Kisii abaremi abo betumeteke gima abo sabanyakiombe abo betumeteke gima elikwende kyanga oburemi nko bakonya bole go kwarore nga abe ekiombe kigani yokebwata baga kage gatwara bangina gatwara na igo ni gotogotebanga ekiombe kyo ni go kere standard kegaranke nkebwate kero yo muri oganeri koba ase ekiombe na yo risko gabo tabwati kiombo goswa enga kiyabonega ebyombe na byebia nabo igo oburemi nabo gokonya buna botambe ngo batebyenga oburemi no bonda oburemi tibuli bo chabu nande asaba sai bali bakobwanga oburemi no bo chabu oburemi ne chibesa nande gwetero oburemi nabo konyara koba gosika bosio aebuna omuremi igo tubwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo tumera SMS wetera sena mbijo era screen ya ugabo wekinga kiendeli tukone chinsabune cha lero bye bye.